Ayan, okay. Da tayo dito ay manan farming. So, welcome. Kada tayo am amin. Iti dito nga YouTube channel, PRGC Farming. Yan, so okay. Da tayo dito ay nga kalkali iti balitok. As ko na iti dahidi lolomi. Nga adda kanu iti balitok. Iti dito nga paset iti dagami. Yan, so nga masapol nga kalyen. Ket po iti kinarigat iti panagbiag. Yan ket masapol nga agkalyak iti balitok tapno da kasta nga pagpinans ko kadagiti panagmulak iti gulgulay. Ket kunana pa ni lolomi nga masapol nga uray ingana pag nasurok nga pagat siket iti kauneg na oray isardeng mo pay laeng tap no kasta sardeng mo pay laeng kunana iti oray upat nga bulan. Yan, so bayat iti panagururay mo kunana ni lolomi iti upat nga bulan masapul nga padanuman pay laeng tapno kasta nga iket lumuneng iti daga samunto manen ituloy. Ket bayat panagururay mo iti upat nga bulan kunana mabalin mo pay laeng nga bulusan iti tilapia tapno kasta nga sayang iti panagururay mo. Ket malpas iti upat nga bulan patyanam daytoy nga ingka narugyanan nga kalkalyen a balitok. Yan tap ket dajin bulos mo nga tilapia mabalin mo manen nga isu iti pagpuunam ket no kasta ituloy mo nga mangkali iti daytoy dayta nga balitok usko na ni lolomi isu nga tatta ket isardeng ko pay laeng ket urayek iti upat nga bulan sa kuntumanen ituloy na kalyen daytoy and habang panagdadakkel dagiti pulos nga tilapia. So thank you, God bless, and thank you for watching.